Hei, Ulli on siin ja ma loodan, et sa oled valmis võib-olla pikaks videoks, sellepärast et selle Mersuga me plaanime Saksamaale minna augusti alguses ja praegu on meil 6. juuli, mis tähendab, et mul on vaja kibekiiresti see auto valmis seada selleks, et Saksamaale minna ja selleks on siis vaja päris mitu asja teha. Kõigepealt mul on kohutavas seisus roolilatt, siis kasti kohta ma ei tea, mis ta teeb, külmast peast ta trikitab, soojast peast ta nagu okei. Peaks vaatama, mis selle kastiga saab. Kindlasti vajab ta siis hooldust igaks juhuks. Mul on mingisugune leke siin kapoti all ning tuleks ta enam-vähem üleüldiselt valmis sättida, et vaadata kõik asjad, mis peaksid siis kaasas olema. Nii et sellest ongi siis see video ja alustame siis kohe sellest, et vaatame üle, mis asi mul siin lekib. Ja siis natukese aja pärast tõstame auto ülesse, vaatame roolilati pealt koodi, et mis koodiga roolilatti üldse osta ja kas on üldse roolilati viga, ega ma ei tea, ma pole isoleerinud seda, aga me oleme 99% kindlad. Ja siis selle video jooksul proovime need kõik asjad korda teha. Kasti hooldus või kasti diagnostika on mul juba ilusti kokku lepitud ja jah, muudki pole, hakkame ka pihta. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nagu sa juba näed, siis mul on tagarattad seal puupaku peal, nii et siia alla tongi libistada on natukene ebamugav võib-olla, nii et alustame kohe siit kapoti alt, vaatame, kus kohast mul lekib, mis see lekib ja kuidas seda korda saada. Nüüd, kui sa ikka veel ei tea, mis plaan on, siis mina ja Rasmus ja siis meie ühine tuttav Steven pidasime siukse pisikese plaani, et läheks käiks Saksamaale ära, aga et teha asja natuke huvitavamaks, ostsime siis ka ühe odava auto ja teeme selle auto korda, et Saksamaal ära käia, tagasi tulla. Selleks osutus meil siis Mercedes-Benz E220 CDI T automaatkäigukastiga ja ei ole kõige paremas seisukorras, aga ta oli odav. Nii et vaatame, kas me saame ta võimalikult odavalt siis korda teha. Selle auto eelarve siin Saksa tripi raames on 1500 €. Nii et vaatame, kas suudame püsida seal raames või siis me peame kuskil auto sööbima, et siis mingi hotelliraha kaob ära selle auto remondi arvelt. Nii et jaa, vaatame, kus ta lekib. Mersu service position. Nii, siukene plastikuga ära kaetud mootor on meil siin all. Nüüd leke, ma tean, on kuskil siin õhukasti all. Nii et vaatame, mis me siit küljest ära võtta saame, et pääseda ligi sellele asukohale, et teada saada, mis seal võiks lekkida ja kuidas seda korda teha. Nii, siin on mingisugused suuremad torksipoisid. Kas võib-olla äkki torks 30? Jep. Sinna ei ulata. See polegi midagi. Vaat, kus lõps. Nii, see on meil siis sellega koos või? Ma oletan, et see õlikork tuleb ka siit ära keerata. Või tuleb üle selle või? Tuleb üle ikka, jah? See on mõistlik võrreldes BMW-ga, et üle õlikorgi tuleb see. See on ka meil juba küljest ära põhimõtteliselt. Nii, kui mootorikatted on eemaldatud, siit me näeme ilusti, et meil on õlifilter, meil on roolivõimupomba potsik siin, meil on kütusefilter, siin all kõik õhufilter on siinpool, erinevalt M57-st. See on klipatsitega lahti, nii et hooldamine peaks olema nagu lihtsam. Ainuke asi on see, et
kas siit on näha? Seal on üks lipakas lahti jätud. Nii, siis võiks ära võtta äkki selle toru siit. Pole õrnamiga, mismoodi see Airbox siin kinni on. Vaataks äkki õhufiltri ka korra üle. Oho, jah, väga lihtne võrreldes 5. seeria Bemariga on seda vahetada. Ja kuidas siin... Ahah. Võtame selle siia. Mis ma siit näen? Kui me vaatame siia, siit juurest on kõik märg siit õlikorgi ja selle ümbert. Kas võib juhtuda, et siit lekib, sest et siit allapoole on kõik märg. See märgus läheb täitsa sinna üles välja ja mujal nagu ei olekski märg otseselt per se, aga tahaks korraks selle Airboxi kuidagi siit eest ära võtta, et näha, mis asi siin tegelikult taga on. Aga mismoodi see Airbox siit ära käib? Vaatan, et siin eespool on üks kummipuksilaadne toode. Vaat siin kohas on mingisugune kummipuksilaadne toode. Päris täpselt ei tea, mis see on. Ma vaatan korra, kuidas see ära käib. Ega ma ei või ju ennem guugeldada, kuidas asjad küljest käivad. Okei, nüüd on natukene aega hiljem. Õhukopsik on seal maas ja see on see vaatepilt, mis meile siit siis avaneb. Näkane ja siit on igalt poolt kõik märg. Ma nüüd samale räägin oma mehaaniku tuttavaga, kellel on see M57 on hästi palju probleeme. Tema ütleb, et see on siis karteri toolutus, siit vahelt lekib ja kõik see on arvatavasti sealt pärinev, et esimest korda ma nägin kuskil ei ole näha, kuskil seal turbo juures oli kõik märg ja arvatavasti tema ütles, et vahetaks selle ära ja siis on unustatud viga, aga igaks juhuks ma võtan veel ära selle siit, et vaadata, mis seal allpool toimub. Nüüd, mismoodi see õhuboks välja tuli, on see, et võtsin siin, see on siis õhukulu lugeja, siin on 200 pistikut siin, siin võtsin need küljest ära. Nüüd mingisuguse juhendi kohaselt ma pidin selle kasti tipstiki tagant selle bracketi ära võtma. Ma ei tea, kui tõele see vastab, vist äkki. Ja võtsin selle ära, siis ma sain siin kohas on pisikesed augud, seal on kummipuksid, mis ma siin juba eelnevalt mainisin. Tõstame selle üles, võt need kummipuksid seal. Ja siis teised kummipuksid jäid sinna sisse, aga siin kohas on siis veel kummipuksid, siis tõmbasin ettepoole ja nii tuligi see välja. Ja nüüd siin on mingisugused e-torksid, tundub mulle nagu, siis ma saan selle ära võtta ja vaadata, mis seal allpool toimub kõik. Okei, jälle natuke aega möödas, meil on see kuumakaitse siis välja võetud. Meil oli siin peal oli üks 10 mm polt. Siin kohas olid meil pisikesed e-torksid, 2 tükki E10 ning tegelikkuses oli ka siin kohas ka 2 e-torksi, mis kinnitusid siis kuskile sinna ja nüüd tegelikult niisama ei mahugi, turbo, niisama ei mahugi sinna, tuleb see turbo pealt see klamber lahti lasta, aga mul oli see juba lahti. Ma mõtlesin, et kuidas ligi saada, läksin korraks sellele vastu ja tundsin, et see tuli sealt ümbert ära. Nii et jaa, mis me siit näeme on see, et turbo on õline, siit poolt õlitustoru ise on nagu kuiv, et kuskilt siit kohast ma ei tea, kas see turbo sisemine tihend, aga mehaanikukott ütles, et see on tavaline, et ei tohiks nagu liiga palju muretseda. Siit ilusti saab katsuda turbot ka, et suhteliselt nagu lõtku vaba on. Ei tunnegi ühtegi lõtku. Jah, sealt tuleb, siin on katalüsaator, siit tuleb meil õli, sealt lekib natukene õli. Ei ole nagu midagi konti murdvat, vaatasin siin ka pihustid on, seal põhjas natukene märjad, et ma ei tea, kuidagi tuttav on.
ei tea, kus kohast ma küll varem olen näinud lekkivaid pihusteid. et arvatavasti kas pihusti seibid või siis tagasi vool, aga reaalsus on see, et see ei mõjuta hetkel veel mitte kuidagi minu kogemust. See turboolileke on siuke nagu ta on, ma lihtsalt viskan ta kokku tagasi. Las ta jääda, nii kaua kuni liiga suurt müra see turbo tegema ei hakka. Vahetan selle karteri tuulutus ära, siis me saame õlilekke korda ja põhimõtteliselt ongi sellega nagu asi vask. Nüüd saab kokku tagasi laduda, teame, kus kohast mul õlilekked on, mis seal tagamad on, oleme näinud natukene rohkem siia mersumootori sisemusse ja nüüd saabki tagasi kokku panna ja siis lähme vaatame lati kallale, et mis sellega teha tuleb. Lisaks kontrollisin siin rihmaliini, et ei ole nagu väga praguline, võib-olla on natukene seda siseäärt sealt kohast natukene söönud, aga ei ole midagi liiga hullu, veepomp ka ei leki. Kõik tundub nagu всё хорошо siin selle pilliga, nii et jah, paneme nüüd kuidagi pidi kokku tagasi kogu selle värgi ja siis saame minna lati juurde. Kas meil siit ka juba latt paistab kuskilt või midagigi sellest rooli ajamist? No siit kohast tuleb see lati võimutoru. Siin kohas ma kujutan ette, et ta on siis see roolivõimu pump. Siin on see potsik. Veepump on meil siin, kenekas on seal, kliimapump on seal all. Võt. Aga siit poolt üldjuhul mootor tundub kuivavõitu, ongi ainult sealt ühelt poolt ja see on siis see karteri tuulutus ja see turbo. Eks siin võib olla veel klapikas läbi, laseb siit ühest küljest, aga teeme niimoodi, et ta on ainult karteri tuulutus ja see turbo seal. Make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. Okei, tuleb välja, et mõistlikum on lasta ikkagi siit lahti, et saada nendele torksidele siin ligi, sest et muidu ei saa, on päris raske seda korralikult kinni saada, aga see asi on nüüd korralikult kinni. Nüüd vaheme uuesti selle ja vaatame, kuidas me siit vahelt kõik paika jebin. So mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. No nii, õhuosa on koos, ma hakkasin siit juba mootorikatteid tagasi peale panema, aga veel ei pane selles suhtes. Tõstame selle auto üles, vaatame seda roolilatti, äkki kuskilt siit on näha veel midagi, et äkki ei ole roolilatti viga, äkki on millegi muu viga, nii et jaa.
Okei, siin vahepeal tegutsesin, kuna täna on meil 6. juuli, siis mul oli vaja võimalikult kiiresti leida üles need lekkekohad ja mis kõige tähtsam kinnitada üle, et tegu on ikkagi latiga, mis siis puruks on, nii et tõstsin auto ülesse, seda sa juba nägid ja uurisin siin veits ringi ja leidsin, et juhipoolne ratas loksub niimoodi. Ja kundepoolne ratas loksub niimoodi. Mis tähendab seda, et tundub nagu kas on sisemine rooli ots või on rooli latt. Kinnitame selle nüüd ilusti üle, ronisin siin alla, uurisin ja puurisin, vaatasin igasugu asju ja on ikkagi rooli latt. Ma kohe näitan. No siin on see rooli latt on ilusti roostes siit seest ja loksub ta siis päris mõnuga. Ja muidugi ka teeb niimoodi. et ma ei tea, kui hea see on, kuuldavasti mitte, aga no see loksumine tuleb ikkagi siit lati seest ja noh, ta on siit roostes, sisemine rooli ots on nagu korras, latt loksub, nii et jaa, latt on läbi, leidsin ka siit ilusti koodi, et kontrollida, et uus latt on ikka õige. Teie siit ei näe, aga 211 460 180 on see latt. Muidugi siit alt oli kõik õline, pidin ära koristama. Ja jah, siuke lugu laul. Latt on läbi, tuleb uus võtta ja leidsin ka õlilekke kohad ülesse. Paneme need kinni, eks siin arvatavasti võib-olla on veel, aga noh, see tundus sealt kõige kriitilisem, nii et ja paneme need vähemalt kinni. Või vähemalt see karteri tuulutusturboga las olla. Liiga palju raha ka ei taha kulutada. Nüüd lisaasi, mis ma siit veel leidsin, mul oli mureks see, et siin kindalaeka kõrval on siis see tasku ja see ei käi lahti, aga ma avastasin, et tal ei ole seda vedru siin taga, mis teda lahti teeks, et kui siit millegagi tõmmata, siis see tuleb ilusti lahti ja siin sees on oi, kui palju raha, niimoodi võib rikkaks saada. Siin on meil ka see sigaretisüütaja plõnn veel, kui peaks tahtma. Siin on kärumüntide hoidla, et saaks ikkagi kärusid võtta ning mis ma siin veel näen. No, ei tule välja või? On siis, mis ma oletan, et on numbrid tuled, mis mul ei tööta. Vaatame, mis seal numbrid tuledega toimub. Jah, numbrid tuled on siuksed, nagu nad on, ega nad ei põle. Ma ei tea, miks ma ütlesin, et siuksed, nagu nad on. Kerime lahti, vaatame, mis seal siis toimub. No. Äkki lihtsalt ei ole pirne. Ei noh, vaadates siia numbritulede kohale, ega siin midagi liiga head ei ole. Siinpool tegelikult isegi üks neist on niivõrd roostes ja ümmargune, et seda vist kätte saada enam ei ole väga lõbus. Ja noh, ma ei tea, nii tundub nagu oleks terve, aga tundub kuidagi roostuse ohtu siit, et huvitav, miks see ei põle. Vaata, siin on üldsegi siukest huvitavat asja tehtud, et juhtmed on siia ümber üldse kiritud. Et tegelikult peaks minema sinna sisse ja siis kuidagi, what? Okei, väga huvitav, esimest korda näen. No nii, ma võtsin vana pirni sealt välja, võtsin sellest pisikesest kaardihoidlast, sealt võtsin uue pirni, panin sinna asemele, paneme korra tuled põlema. Hopsti, üks numbrituli on olemas. No nii, ma nüüd ei tea, mis iganes päeval ma seda eelmist osa siin filmisin. 6. juuli, aga täna meil on 11. juuli ja täna on neljapäevane päev
ja läheb kastidiagnostikasse see mersu. Nii et jaa, ma panen ta käima, lasen selle kastile natukene juba soojeneda ja siis räägime mõne sõna veel. Okei, ma nüüd ei tea, mis see battery protection system unavailable seal tegi, aga jah, ma ei tea, võib-olla sellepärast, et ma olen temaga nüüd sõitnud ainult siit kohast sinna ja tagasi ja nii edasi, nii et võib-olla on asi selles, jah. Aga anyway, täna lähme kastidiagnostikasse sinna samma kohta, kus ma käisin oma 61-ga, ehk siis Keila Refiprofi, tegid head tööd eelmine kord, usaldan oma kasti uuesti nende kätte. Ma ei tea, kas ma remontima hakkan, ma ei tea isegi, mis seal viga võib olla, eks diagnostika väidab, aga ma tean seda, et ma olen tellinud siia, mul on uus roolilatt on juba olemas, ma olen tellinud siia mõlemad rooliotsad mõlemale poole, ehk siis 2 sisemist, 2 välimist rooliotsa, rattalaagri ja mingisugused hoolduse asjad ja karterituulutuse tellisin ka siia ära ja budgetis hakkab natukene juba raha nappima, nii et jah, vaatame, mis kes kus, aga praegu lähme siis viime ta Keilasse, nad teevad seal diagnostika ära, siis auto jääb sinna. Nüüd eelmine kord, kui ma käisin, ma sain isa BEM-i laenata, nüüd ma saan ema BEM-i laenata, on ka uus ja huvitav ja siis see jääb Keilasse ja siis laupäeval, täna neljapäeval lähen ma ise uuesti sinna Keilasse selle mehaaniku juurde, kes töötab mehaanikuna, kellel on M57-ga probleem olnud ja nii edasi, tead küll juba. Ja tema saab mulle pakkuda tõstukit ja veel igast asju, et proovime, kas me saame lati ära vahetatud ja muud probleemid ka kõrvaldatud siit. No nii, me oleme 3 minutit siin koha peal tammunud, vaatame kuidas. Reverse. Oho, praegu töötas. Ops, ja piduritolega ka mingisugune probleem seal. Aga asume teele. Ja äkki siis järgmine kord, kui see auto koju tuleb, siis ei ole enam seda probleemi. Nagu sa näed, mul on paak peaaegu täis. Ma testisin ka seda, et kui suur see suurendatud kütusepaak on ja tuli välja, et keegi väike värdjas on ära võtnud nii piiksenon tuled kui ka selle suurendatud paagi, sellepärast et siia ma lasin põhimõtteliselt aurudeni välja, panin paagi täis ja mulle läks sisse mingisugune 70 liitrit. Nii et jah, pandi tavaline paak siia tagasi sisse, ma juba uurisin ka Veho käest, Veho ütles ka, et muidu on 70 suurendatud paak, see, mis minul VIN-koodi järgi oli 80 liitrit, et jah. Aga nüüd lähme diagnostikasse. Noh, nüüd on seda täket siin näha. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Okei, tõin auto siia Keila Refiprofi ära. Nad on kuskil minu selja taga on kiri, et on Refiprof, nad on siin Keila Selveri juures. Nad ei sponsoreeri mind ega midagi, ma maksan täishinnad ja särgid-värgid lihtsalt. Soovitan sellepärast, et siin tegeletakse actually kastidega ja tänapäeval on päris raske leida kedagi, kes kastidega tegeleb, sest et kui X5-l ma helistasin Hõbenoolde
siis nad ütlesid, et nemad üldse kaste ei remondi, siis ma proovisin sellega uuesti ja Hõbenool ütles, et lihtsalt läbi telefonitoru mine vahetama pihustid ära. Automaatkastid ei lähe mitte kunagi katki. Annan siin kastiprofile selle ära. Sõit siia oli üldjoones nagu okei, aga see latt ja see rattalaager lõpuks hakkas niimoodi väbristama, et ma pidan vaatamagi, et mul ratas käib all niimoodi, sest ma tundsin seda läbi lati, aga õnneks siit Keilast see auto läheb ära korralikuna, selles suhtes, et kuigi siin kohas tehakse mul ainult kastiremont, siis tollel mehaanikul ma saan tema kaudu siin Keilas kuskil mingisuguse tõstuki peale vahetamisele roolilati ära, on väidetavalt olemas ka tööriistad, et teha seda pressitavat rattalaagrit, asjad on tellitud, peaksid täna-homme jõudma, nii et vot siuke lugu. Okei, nüüd on laupäev, 11. mis täna on 13. hoopis, vot kus lops 13. juuli. Nüüd on aeg hakata mersut korralikumalt tegema. Selles suhtes, et ma olen siin oma ema esimese seeria BEM-iga ja lähme siis Keilasse. Kastidiagnostika on tehtud, lähme saame auto kätte sealt ja siis teeme ta korda. Keti klõbina vaba. Ja siin pagassis on suur hunnik asju, mis kõik märsu külge lähevad. Nii, ema autoks on meil E87, 5-ukseline esimese seeria BMW 118D 105 kilovatti kuuekäiguline manu ja N47, mingi variant sellest. Väga lõbus pisike putukas on. Väga mõnus on sellega sõita. Päris sükene tsärtsakas, tore, mõnus, lahe. Aga nüüd lähme mersu järgi. Eile sain siis diagnostiku käest teada oma kasti kohta. Kast ei libise. Suurema tõenäosusega on minu see kakkumine põhjustatud siis sellest, et see turbiin, mis seal on, see turbiin on lihtsalt vana ja väsinud, ega seal midagi muud ei olegi, et tal võib-olla ei ole enam seda sidurit, mis libistaks nii hästi või siis et soovitati mul taastada turbiin, mis on mingisugune 3 sotti äkki ja öeldi, et võib-olla peab sellega, et kui vahetada see turbiini või turbiini luku juhtsolenoid, M-komb, mingi solenoid seal oli. Ja see oleks olnud 250 €, nii et me lähme täpselt samasuguse kastiga Saksa. Aga mulle öeldi seda, et suurem tõenäosusega see peab Saksa vastu, et niipea kui kast soojaks läheb, siis töötab kõik nii, nagu ta peaks. Ei ole siin midagi, lihtsalt tüütu on. Tundub kõik nagu okei iseenesest pidi olema väga tugev käigukast, et ta on ise üritanud samasugust lõhkuda meelega ja teinud igast asju sõitnud ilma õlita ja värki ja see kast lihtsalt ei anna alla. Et muidugi mul on tegu turbiiniga, aga potato. Nüüd lähme sõidame Keilasse selle esimese seeria BEM-iga ja siis Keilast võtame auto, sõidame natukene teise kohta sellega, sõidame ringi seal Keila vahel ja siis saab hakata juba vahetama roolilatti, rattalaagrit ja tegema hooldust. Vot. Enne tuleb Tallinnas ka käia, sest et Tallinnas on mul see kaartritulutus on Tallinnas ja see tuleb ära võtta sealt. Nii et let's go! Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up. No nii, Tallinnas asjad on siin, latt on seal, meil on Mersu tõstuki peal ja koos minuga on siis Gerda. Tegelikult tal on päris nimi ka, aga kõik kutsud teda Gerdaks, et see päris nimi on liiga raske. Tema on see mehaaniku kutt, kellel on M57-ga väga palju probleeme. Nüüd sa said nimele näoga. Ja plaan on siis kuskil siin kastide sees. Siin on karterituulutus. Siin sees on igasugused hooldusasjad, rooliotsad, rattalaager ja siin kohas on uus latt. Ja muidugi ma 3 jalga ei võtnud. Ma arvan, et me teeme lihtsalt timelapsi. Ma tegelikult ostsin omale uue mänguasja ka, aga mul ei ole juhet, et mikrit järgi panna. Nii et vaatame, kas saame mingi pavšotte ja teeme kordana. Silmaga märgatavalt tõsta põnn sees pool. Veel kannab. Vaatame, mis täna õhtuks saab. Mis asja? Vaatame, mis täna õhtuks saab. See vana on selles suhtes nagu mina, et ostab ka nagu igasuguseid lollusi kokku ja siis ta parandab neid. Ainuke asi on see, et tema oskab asju, mina ei oska. Ma olen amatöör. Kuule, see tuleb küll kohe siit. Seda ei ole vaja. Lõikame maha, minema, otse toru jääb alla. Oota, aga tuu on TPF-i või? ETPF-il peavad olema kuradi mandurid, see on katalüsaator. Katt on ees ka, 2 katti siis või? Sul on 2 faune, Taai. Polegi seda autot alt näinud. Now you have your chance. Õhkpadjad siia torkame noa sisse. Very good idea. Oho. Siin on väike tõtk sees ikka. Saaks siis käib. Teie differ lekib veits siit poolt. Las ta lekib. Seniga Õliviga ei saa olla. Õli pole sees. Taga rehvidel ka mustrite. Kuule, siin on siseservet veits läinud. Ideaalis soovitaks tagumistega ennem trippi midagi natuke vaadata. Sest suure tõenäoliselt, kui siin pool on söömine, siis saksase sellega välja ei lähe, kui nad on juba, vaata sul kuradi rehvi mustri suht miinimumis on. See on teema, millest ma oskan vähemalt rääkida. Need ma olen 4 aastat vahetanud juba. Mis need on? 18 on, jah? Ei ole. 17, mida? Mul hommiku koht pressis üles. Nii, siin pool on rattalaager peetis on ja... Jah. Rooli latil on järgi, kuule siin on päris värsked mastlood ribud. Jah. Need ei kõla hästi juba. Ma puhastasin... Jätsid õlipunni kinni keeramata? Ei, ma pole siin õlipunni näppinud. Ma puhastasin vana õli ära, vaata. Arvatavasti vana õli pani kinni ennem. Roolilatt on lihtne. Rooli, kui mu tolud tuleb lihtsalt kinni suruda, et paaki tühjaks ei lase paugust. Nii on endal lihtsam. Roolilatt õhutamine õnneks lebo teema. Jaa. Hea masloone kõik räis. Muidugi on. Nii. Madal on lasknud, anna seda rattalaagri ära testida. Naaraks, kui sa nüüd rattalaagri riisi ilma asjata. 10 euro. Miks mul nii odavad varuosad ei ole? See on vist isegi odavam. See ongi 7 euro. No see latt. No ei saa. Nõeks on see, et vedrus ei ole sahinat. Kui keskenduda, siis on. See on definitely rattalaager. Mitsi. Filtrid asjad panevad praegu eemale.
esimese asjana üritaks kuradi selle lati tsirkus ära teha. Vaataks, mis sa siin kõik need kokku asjad siis usinalt. Saaks selle lati kõigepealt vahetada, sealt edasi juba easy. Nii pidi käis ka. Yes. Sisemine ots, teine sisemine ots, need peavad ühesugused olema. Ei ole valikut, et erinevad oleks. See peaks välimine olema. Ja see peaks sinna, selle välja. Välimine. Koliseb. David. Nii. Ma pean selle rattalaagriga tibakene mõtlema, ma ei mäletan peast nemad ka. Siin on alumisest nuudist lahti lastud, nii et teiselt latilt saab ikkagi alumisest nuudist lahti võtta. Yes, siia lähevad torud. No, muidugi tegelikult see lati huks ei ole kõige esimeses noorus, kui sa vaatad. Siin kuradi päris head elu elanud. Kuule, siin on kuiv ju, võrreldes sinu omaga. Oot, porikumme sa ei võtnud uus, jah? Väga tubli. Kisuks selle lati ette lahti valmis nii kaua, kui see komplektis ennast üles laheb. Hopsti. Tuletan meelde, et see on ikka sisemine ots nüüd, mitte siin sees. Ja. Mina ei tea, noh. Ei toimi nii hästi, kui ma lootsin. Päris isma, kõige mõnus lepp ette näiteks. 41 jääb tiba suureks, noh. Oota, ma veendun olukorras. Jah, ikka niipidi peab lahti tulema. A mis sul häda on? Kinni on. Ei tohi olla. Oba! Võiks ju kohe kuradi mõistus kasutada, ei kus kurat. Ilmselgelt liiga mõttetu. Vaju pullimi. Kondipuks on ka siuke piisavalt hea, et mitte näppida, aga piisavalt et kui tahaks, siis näpiks. See on need prioriteedid, vaata. Oleks sul Jaan ka kodus nii lihtne ainult see rehvi vahetuseni. Pakun, et sul on tegelikult see, et ta sul seda break-kanduri viga annab, ma arvan, et sul on lihtsalt klotsikolm sandur kusagil erroris. Merkedes. Mersudel on ju see ka, et neil on, mul oli endal vaatad C-klass, nagu tead. Ja mul oli C-klassil niimoodi, mul olid ka sisemised otsad, ja siis mõtlesin, et davai kõva mees, tellin uue, vahetan ära, lebo vaata. Tellisin sisemised otsad, panen külge, täpsemalt, võtsin vanad küljest ära, hakkan uusi külge panema. Tuleb välja, et Mersudel on mingi kuradi 3 erinevas õõdus sisemisi keermeid. Ja ma valisin selle kõige valema just. Niimoodi, et ma võisin nagu lihtsalt pluu kinnida, aga midagi ei juhtunud. Vai. Ei no. Jaa, enam ei ole 41, jah? Ei. Nüüd on kulli nokad. See on see meie mõõt, mida kõik teavad. See on täpselt õige Newton nüüd. You are watching a master at work. Na. Amatöör. Jah, see on õige Newton.
siin on tõlk sees ka nii, et sa oleks pidanud nii või naa ära vahetama. No muidugi sisemist võib-olla ei oleks, aga... Ega võib-olla on nagu see, et siin küljes on korralikumad nüüd sisemised otsad, aga kes seda teab, noh. See viisakalt öeldes, mulle ei teagi. Jah. Reaalne efekt on see, et nagu... Alatihti on näiteks sarniiride ja asjadega on see, et sa saad lõtkud alles siis kätte, kui sa... No ei, muidugi käime terve sahtli läbi ennem kui õige võti kätte tuleb. Et sa saad lõtku alles siis kätte, kui sa auto nii-öelda pinge all on, siis sa saad reaalselt lõtkud kätte. Varem on osade autode puhul, näiteks Mercedesel ja Bemmil ei saa sa tagasillast, ei saa sa lõtke kätte, mis patti lisaks selle. Ja, seda ma juba tean oma 61-st. Et see on nagu selles mõttes suht cancel teema, ütleme viisakalt, noh. Ja see... See oli liiga easy kuidagi. Siin rooli otsa kumbulluks ka. See oleks kolisema hakanud, ma ütlen sulle. Muidugi oleks on sama, mis poleks, aga noh, teeb sama välja. Oleks tädil rattad all, oleks omnibuss. Jaa. Oleks persel küüned istuks laes. Lõhnab nagu tabot ja... Jep, ma just mõtlesingi, et oleks mingi imelik lõhn tuli üles ja... Võib-olla oleks enne mul lihtsam lahti keerata nüüd. Ainult võib-olla. Ainult õige pisut. See peks mul juba palav nagu mingi... Sama. Ja ma pole midagi teinud veel. Sest Rasmus ju ei tea siiamaani sellest autost üldse mitte midagi. Tead, et mingi auto on. Jaa. Aga ta ei tea, mis auto on. Jaa. No see on ka põhjus, miks tegelikult Jaan mu juurde tuli, sest et Rasmus ei saanud teda sellega aidata. Jaa. Aga nagu... Ma arvan, et Rasmus paneb ikka rõvedalt kajakasse, kui ta seda autot näeb, noh. Miks? Ei ole nii hull ju, või on näe? Mitte ei ole hull, vaid lihtsalt see, et nagu ilge Bemmi õmm meil vaata. Ma aastaid jahund, et Mersu on jamane. Ja ma saan siis kui Jaaniga nüüd nagu rohkem suhtlema hakkasime, teadsime teda 11 pikemalt selles mõttes, aga rohkem suhtlema hakkasime. Mis Mersu? Mersu ei ole auto ju. Jutt olen kuulnud. Ja siis, mis seis nüüd on? Vend ostab saksa tripiks endale. Jah. Sellepärast, et ma tahan proovida, kui jama see on. Ei vabanda välja. Great. Vaata, sul ei ole otsast, sa pead siia poole pöörama vist. See võll läheb liiga pikaks, vaata. Siis siit poolt peaks saama. Äkki... On kukkõna. Mida Mercedes, vaiupullimi. Nüüd, no kui tahad, võid veel pöörata tegelikult. Ei ole otsas veel. Nõuste. Nüüd on otsas. What? Kopta välja lihtsalt. Tuli. Show me what you can do. Whack, whack! Vaata, võta korra piss ära. Lähe kõrgemale tulla sulle. Whoop! Make it pull down. Lase. Wow! It is amazing! Wow! It is amazing! Sloopaak on täiesti kõrini täis ju. Nagu isegi üle maksimumi pandud, tähendab seda, et nad pidid prolli teadma, et seda võib-olla tiba kaob. Sa ei tea, mis asjad käivad tööpäevas. Sul on siin spetsioonastmed. Spetsioon. Sa oled nagu mingi... Võtad võtme eest ära? Teed.
Mul ei ole tõstükit ju, mul pole vaja väga teha. Mul on kõik liiga madala. Ma tõmban kõhu sisse ja siis ma rannin auto alla. Siis ma tõmban kopsud tagasi õhku täis ja lasen ennast lõdvaks, siis auto tõuseb. Vaata, mina olengi see õhu peal töötav tungraud. Ei, see ei lõtku. Ei, see on very good. I can sell you brand new car. No. Ei no, to be fair, see omanik ütles, et jah, see on arvesta latiga nagu, et eks siin võib midagi veel olla, aga arvesta latiga, et see on nagu kõige hullem asi. Et see omanik oli väga nagu läbipaistev või müüa, mitte omanik. No kurat, ma olen otsa paigal ja see loksub, no man. Noh, muidu on tegelikult prolli peaks olema see. Jah. Uip. Tuleb võtta vastav padrun, nüüd ma käin jälle mingi 35 erinevat padrunit läbi, sest et mul ei ole silma võõtu. Paneks puusalt, et 19 ja 21. 18 ja 18. No paremini kui sina, no. Ma panin 17 proovis maksa panna. Ei vabada välja. 2 peale kokku teeme õige. Siin on. Ma paneb kõigepealt tõstuka alla, kuidagi. Vaata, ennem latt lahti ja siis kuradi torud ja kardana. Laseb lati natuke madalama, lihtsalt torudele ja kõigele natuke lihtsam ligipääs. Ja siis küsitakse, miks mehaanikutel nii kaua läheb. Miks 3-tunnine töö on 4 tundi? Sellepärast mu sumpa lõpp-piti vahetus oligi 2 tundi, no. Jaa, sest et vennad pumpasid sellest tundi. Kuradi siis kodanikud ütleme selle peale. Noh, kärista minna. Loodad teisel pool... Teisel pool on mutter. Jep. Noh. Oila. Vaata seda õlikihti, mees. Teil lekib. Kuule, üks asi, mis sul lekib, on õlipunn, ma võin öelda. No vaata, sul on täpid all siin. See on nagu... mingi plekk. No enam ei ole. You're getting better at this. You need compressor to home. Jah. Mõtle kodus, praegu oleks ka niimoodi. Sa. Saaksid nagu lillest seen seal kodus, kui sul kompressor oleks. Kuule, logiseb. Katki. Õige latt on. Ma oli paranoia peale latti ostmist, siis ma ei näinud seda kiirusandurit seal. Siis mul oli kuradi suur paranoia, et huvita, kes see on õige latt, aga tundub, et on. Siit on lihtsam ligipääs lihtsalt endal. Kui see, et see on nii pervertsles asendis, kusagil hakkab midagi kerima sujuva. Ma panen siit kuradi kiirenduse peale. Muidu läheb video. Mul on juba seda videot nagu mingisugune tund aega nagu. Ei no, kuule. Enne kui ma täna siia tulin, mul on tund aega seda videot. See pole oluline. See on oluline. Aga tead, mida sa pead kindlalt näitama pärast? No, seda lõtku või? Ei, siis kui purksi sööma lähme. Jaa, tõi. See on teema. Ma võin praegu kiirenduse peale. Ei saad aru. Ma sain šoki. Ma vaatasin ainult enda latti, siis ma läksin sinna Lammari latile järgi. Ma sain šoki, et see kuradi haila. Ma mõtlesin, et see peab musta värgi olema. Põhimõtteliselt. Kõige parem on see, et tegelikult sa ei näe mitte. Sa olid su suur pea neil. Kuradi kompas, kuradi lihtsalt mingi aukudes ja arvad omadust. Iilim task venna. Reaalselt on mingi full on nunkoliid. Ma sa räägin mingi iseendale. Ma ka mingi pool mangulit vähem. Kuule, poolest et väheks arvast, kui tihedast autos vahet. Ma saa kirjandusele panna, et tuleb nii palju kulda. Nagu reaalselt kuradi ma võiks öelda, ma arvan, et kuradi ostab endale autoke tihedamini kui uusi alukaid või midagi. Saan vautšeerida. Saan nagu 100% vautšeerida. Ma pole mingi 3 aastat oma ühtegi tõsitutest. Ja viimase poole aastaga on see 5 auto.
Oota. Ja 5. ma naisega arutasime kodus. Okei. Sest et kuradi sa ostsid talvel, ostsid Volvo. Siis peale Volvot tuli sul see 61. Siis sa müüsid X5 maha. Siis sul tuli Roin 80. Versu. Kus me 5. saime? Volvo. Oot, mulle kusagil mõistus koos. No ikkagi. 4 aastat, 4 aastat, pool aastat. Paha, jah. Ja siis su naine on kodus nagu financially responsible. Asi ei ole selles, et mina mõtlen oma rahakotti näen, kui rahakott mõtleb, kui minna. Figure out what you like and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action. Kusjuures 61, jumala, ma olen 5000 kilti peale õlivahetust, kui õli ikka enam kuldme veel, noh. 5 on. Kirsikal on niimoodi, et kallad õli peale, siis näed, kuidas mustus ronib purki. See on normaalne. Kuule, kirsikad, sa võrdled nagu kuradi ma saadik loll mine mul võiks korra aega mine vend võrdleb kuradi ma Iidamat ja Aadamat omavahel ühele kuradi teisel ei ole täitsa. They don't wanna see me fail. Anytime I make some progress. COVID? What? Mis sa ütlesid? LeBron James. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. Oota, ära tule. When she calls you. Loll. Pool autoremonti ongi lihtsalt bänter ja lollus. Ja väga must huumor. Väga paha huumor. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is long. Kus sa nüüd olen, et kuradi rõõraline oleks, noh? Vabandust. Ei, see ei ole lõpuga. See on väga heas olukorras latna. Jah, keegi osta tahab siis 300 eurina. 300. Jah, I know what I got. Kuule näe, see kardaani list oli ennem just must. Tuleb välja, et see on kõbedane. Oi, kurja. Paneme jala peale. Mulle väga hullult kuradi tõugata ka seda. Või noh, pöörata täpsemalt. Pärast kuradi kvirdib põranda ka täis mul veel. Kõige õigem Newton. Yes. See on hea küll. Aga nii. Saame selle kuradi lipaka siit maha. Panen ta praegu kindlasse kohta. Jah. Mul lihtsalt oleks ikka pidanud riided ära vahetama.
koju ära, raisk. ei, siit ei tule. Me ei lähe enam Saksana. Kus see Türisalu pankrainik siin on? Ei ole kaugel. Aga unustasin ära, et Jaan tuleb enda õlileketega. Ma ju saatsin sulle pilti, et dünaamiline õlivahetus. Vist aga Karter ka midagi natukene taktistab siit poolt näha natukene. Ma räägin, mul oli siukene kuradi kiht vana õli selle Raadio Läti koodi peal. No siit on näha. No nüüd sa saad seda nagu tõmmata sealt näpuga reaalselt. Mis see kuradi olukord seal on? no. Kuule, tõmba apsu. Issand, mis starteri vahetamiseks peab lati eest võtma. Ei pea ju. On üle, tuumine. See risti lahti. Kui sa tahaks vähe lihtsamini, siis sul on lihtsalt lased ainult selle kuradi vahejala lahti, see, mis ma nagu nüüd ühelt teisele tõstsin. Ja see kartaani siit. Jah. Mõtle, me oleme kuradi sõidanud kõik need kuradi omaga auto ringid läbi. Ma toon sealt omale ühe 34 TDS tuuring automaat. Toon kuradi koju omalena 5 sotiga üliheas seisus. Siis järgmine suvi kuradi lähme selle sama 34 kuradi saakse tõkku elama. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's just to be professional. Vaata lihtsalt seda. See näeb välja nagu kuradi, see oleksin ikka pikemalt. Kuule! Jou! Sa saad supporti remontida. Nippel! Tala peal! Kuidas see siin? Mida? Tavaina. No jah. Jaan. Osta palun endale lekkevabad autod ajaviistuks. 61 ei leki. Ma arvan, et kui see üles tõstes, me leiame midagi ikka. Jaa. No näe. Mul on turbo peale tulev kuradi postpipe on kuradi õline. Või paneme Volvo siia kõrvale või? See... Hea auto! Mine kes see pani nüüd niimoodi? Kas sa panid nüüd? Ma ei ole jälle uue. How to niputada professionali. Joo. Kõige parem on nagu selle võrres see, et ma just nagu vaatasin, et ma ei pane sinna vaata. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll never show up and make a statement. Mina olen see, vaata, pakutakse alkoholi, see on njett. Mina olen see meem, aga POV. Epson kontramutriga. Siin võib tegelikult see olla, et isegi see laager võib-olla ei ole läbi, vaid lihtsalt vahet peale pingutamist. Ma mõtlesin, ma keeran seda, et siis see tuleb ülespoole, aga see vist ei toimi niimoodi. Muidugi hea, sa paned uue lambi, aga põlema ei pane. 12. 14. 13. See lõi mul armatuuris on see, et break service, vaata.
mulle anti kuradi, kui ma ostsin autos, mulle anti kaasa kuradi eesmised piduriklotsid. Nagu klots oleks jällegi. No siin on klotsi rohkem kui midagi muud, noh. Aga hei, uued esiklotsid. Kaasa ma ei võtnud, sest et no kurat, mis pointi mul panna neid klotsi siia. Ma käin jälle kuradi pool kappi läbi. Vaataga. Professional. Yes. 15, yes. 15. 16. Norm silmaviider ju. 17. Mida sa arvad, see on sakslane muidu 17? Kurat, mul oleks siukseid vaja, noh. Sul on ju? Ei ole, mul on fikseeritud. Mul oleks vaja siukseid ja eri mõõdus, noh. Võt, ma tahan omale sellist narret. Lihtsalt sellepärast, et see on ilus. Tegelikult on händi ka võin sulle öelda. Jah. See on klotsida joola ja kolše peale ja... No, me räägime. No, sul ei ole vaja igat asja eri mõõdus panna ju. Kõige naljakam on see, et ma pole suutnud... 18 on seal taga, on ju? Kõige naljakam on nagu selle juures see, et ma ei ole suutnud veel nagu rõvedalt närvi minna selle auto juures. Noh, 61-ga tuleb see sama tsirkus meelde ja... natukene. See, miks ma sinu juurde tulin. Ma tunnen jälle kusagilt Tavoti lõhna meele. On jah mingisugune... Rattalaagrist tuleb see. Tavotikas. Ma eeldaks. Või samas ma ei tea. Piduriketta tagant tuleb for some reason. No, parem kui E61 ja. Tuletame su kelkusi meelde või? Esimesest. No esimesed kuredi need tilad olid mul ka ju. Tagant ei saa lüüa. Ma suudame kittaga maha. Seda rattalaagrit on vahetatud. I can say 400% osa. Miks nii? Kohe näed, kui ma selle lahti saan. Ma arvan pillenga pärast, et see laager lihtsalt ei olnud kinni keeratud. Nagu... See ta loksub, aga see peab väga keskenduma sellest, et kui sa paned näpud vedru peale, siis keerutad. Pesa on mingi korralikult läbi sinna. Ma millegi tahaks ta kus... Samas võib-olla isegi veits on... Nii. Ja, see on... Läbi omadega, jah? Yes. So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. This is Kurat, siin on ikka nii palju tavotte. Nagu teed puhtaks ja siis sa teed puhtaks ja siis... You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Ma olen nagu mingi 6 korda seda ära pühkinud juba ja seda nagu tuleb kusagilt juurde lihtsalt see. Raske töö ikka, raske töö. Poliisimaan.
liiga palju ka pressida. Pigem... Ei ruumi sitaks, ma lihtsalt ei julgenud pressida, vaata. Ta lõi piduri kättest lahti, Rummo. Valis ka aja, kust seda teha. Kas ma just ehmatasin või ma just ehmatasin? Ma arvan, et seal oli natuke mõlemat. Oota, mul tõmbas ka judina käest läbi korra. See oli küll see moment, kus nagu kehast käis see klõnks läbi, olid nagu, mis ma nüüd keerasin. Everything is under control. Rohkem ei julge. Magic. Palju mul akut on 22% ja enne kui sa midagi teed, ma vahetan aku ära. Oota, vaatame, kui kiiresti see aku vahetus sellel käib. Võtame siit stopwatch, reset. Ops. No peale aku vahetust tuleb natukene oodata, ei saa kohe, muidu ta jookseb kokku apparently. Või mingi uus asi või mis iganes, nii et jäi telefon. Ilasti libestatud. Nii, nüüd on see siil. Ma ei tea, kes jäi peale, aga 47 sekundit läks vist. Tagumine laager on koos. Nii, nüüd mul on seda seal siit või? Yes. Lube it well. Ja ennem kui siin videos hakkab rämedat trashbacki tulema, ma tean, et niimoodi ei määrita rattalaagreid. Aga ma võin kihla vedada, et see auto sõidab sellega vabalt Saksa ära ja vabalt tuleb tagasi. Sest, et ma olen amatöör, ma ei ole paberitega mehaanik. Ma olen kõike homemade tingimustes ise õppinud. Tõmbaks kuradi näpud masloost. Kõik paberid seal maslooga koos. Puh, kes see teeb nii? Mida mina? Kuidas keerata, ise keerata 10-10-st. Nüüd ta võtid asjad endale vahele või? Nagu, kui raske on panna lihtsalt tavaline kontramutter, vaata. Ei, paneme mingi kuradi X-arithmeetika. Kusagilt siit tagant käib pleki vastu. Aga juba pressib siit ka maslood välja. Sellega loobime vareseid. Ja nüüd ütle uuesti see. Ei, kõik on hästi. Kõik läheb uute varuosadega kokku. Ükski vana varuosa ei ole külge näha. Sest et Mersu ei ole eripärane auto. Mersu on nii standard kui olla saab. Kõik on originaal. Me hoiame originaali lähedus, sellepärast me ei pane uusi asju. Yeah. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of
with everything you know that you could get. Что это? Это kuradi бихузды. Это kadigi. Miks viie põhjustid oli natuke raskenud minu arust? Või siis ma olen lampi tugevast saanud. Aga miks sul see libise siin keerle? Jah, see seletad, miks see saptis on. Juta! Nii, ja mitu põhjustid nüüd sul läbi on? See on teema, millest me ei räägi. Okay. No tegelikult on ainult üks läbi praegu, reaalsuses. Oota, aga sa said uue See ongi see uus. See on see uus või? See ongi see, millega ma kõik perset sain teie raha eest. Ja siis sul on see üks... Ärge elu sees oskab Tartust varu osas. Ma käin siin Läti järgi Jelbast. No see on mingi reaalselt mingi 3. kord, kui ma saan Tartust varu osa ja ma saan varu osa lihtsalt. Ma saan ikka selle maha võtta. See plekk oli nii rabe, et olin augurust sisse. See lihtsalt ei lähe siia otsa ja ma ei saa aru nagu, mis ta häda on. Keelajaama purk sisse, sest et kõht läks tühjaks. Ja Maxi Burger 470. Kas ma olen nüüd food influencer ka või? Massive. Jah. Okei, see Osmo poiss mängib mul ikka natuke lolli. Purksil on käidud. Nüüd sätib kõik teised asjad ilusti paika. Racingu amordidrais sinine, vaata. Tõi. Mina ei tea. Ma ütleks, et pole minu auto, aga kuidagi juhtus niimoodi, et on. Väga tihe. Ma tunnen juba siit kohast juba, et hakkab raskeks minema. Oi, see on päris tihke teine, jah? Imeline, Mingi imepisik. Ma ei tea, kas seda saab isegi lõtkuks nimetada, No see minimaalne, tegelikult nagu niikuinii vaata. Igastest palju parem on, Nii, salongi õhuka vahetus. Siin salongi õhuka all on mingisugune käivitusaku mulle öeldi. Ma ütlesin, et on 2 akut. Ja siin on silli, et siin on mingi tuppa lekkinud midagi. Sport Racing filter. Jah, see on see karboniga. See oli odavam kui tavaline. For some reason. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. Sest sul on pihusti põhjad kõik alt veel. Nagu see on näha puhas kütus on sul põhjas. Ehk siis ideaalis võiks pihusti seebidama teha. I don't care what's in my way. I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't get back up. Cause I don't Ei tea küll, miks käivitusprobleemid on. Fokusseeri ära. Ei tea. Ei ole näinud. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing.
mootoripadjad on natukene nõrgaks jäänud ajaga. Nii, siis on oil filter. Ja siis on... Klapikaane kaameri tuul. See video on juba eos nagu liiga pikaks läinud, et tuleme tagasi, kui on klapikaaeg. Laseme selle õili rahulikult välja kalla muue sisse. Okei, Mersu on juba kodus, ega me too moment liiga palju midagi rohkemat enam ei teinud. Vahetasime ilusti õli ära. Ei ole kunagi mingit õliveket olnud. Kuigi ma lubasin, et selle karteri tuulutusega siis teeme eraldi video, siis see käis nii kiiresti, et see ka väga hõlpsasti tehtud. Ja nüüd põhimõtteliselt ongi see, et tookord vahetasime õlid ära, panime uue õli sisse, uue karteri tuulutuse ja siis reguleerisime silma järgi sillad paika, esisilla, et kokkujooks oleks nagu õige. On suhteliselt hea. Ja siis nüüd peale seda ainukene asi, mis Mersuga juhtunud on see, et tal on pardakaamera seal sees, ega seda vist näha ei ole, aga pardakaamera saime reisi jaoks ning kuna mul olid siis tagumised rehvid veidi läbi, siis ma võtsin omale paar uut. Aga noh, kui ma mõtlen paar uut, siis mida ma selle all mõtlen on see, et ma ostsin 4 tükki ja need on minu jaoks uued. Selles suhtes, et ma vaatasin seal Mototronis, et mis hinnaga tutikatrehvid on, vaatasin mingisuguseid kasutatud variante ja Mototroni üks töötajatest siis ütles, et kuule, aga ma leian sulle kasutatud, et kui sa tahad. Ja siis lasin need ilusti alla panna ja tegelikult, kui see video nüüd välja jõuab, siis oleks aeg hakata mõtlema talverehvide peale. Ja see tähendab seda, et kui sa vaatad omale Mototronist talverehvi uusi, siis kui sa kasutad sooduskoodi Uljan5, siis saad 5 eurot oma ostult alla ja see kehtib ka mitte ainult siis, kui sa ostad omale talverehve, vaid kui sa üldse ostad omale tööriistu või mingisuguseid muid asju sealt Mototroni e-poest, kui ostukorv on vähemalt suurem kui 55 eurot, siis Uljan5 annab sulle 5 eurot alla. Nüüd on aga see, et Mersu on mehaaniliselt nii korras, kui olla saab ja budgeti vaatame siis kuskile Saksa reisi lõpu peale ära. Ja nüüd põhimõtteliselt ongi see, et on aeg Saksamaale minna, nii et kui sulle meeldis see kohutavalt pikk video, siis sa võid panna like'i sellele. Juhul, kui sa pole seda juba teinud, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile, kui sa tahad näha, kuidas me Saksamaal hakkama saame selle Mersuga või kui sulle meeldivad mõned minu teised autod, mul on neid kokku hetkel 7 tükki ja all kommentaariumis anna aga märku, mis sa arvad, kas me jõuame Saksamaale Nürburgringile, mööda Nürburgringi ja tagasi selle autoga. Väike side note, see DJI Osmo sai korda, ma arvan, et uus aku pidi optimiseerima ennast kuidagi ja mikrofoni sain ka nüüd külge, nii et sorry halva audio pärast, aga on mis on ja korda ta sai, hakkas ise enesest tööle, ma arvan, et optimiseeris lihtsalt uusi akusid, mikrofon on küljes, elu on lill, saame Saksast head videod äkki kättena.